Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕй стыр бузныг зӕгъын, уӕ хуыцаубоны изӕр немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн вӕййы тынг ӕхсызгон. Уалдзӕг ис йӕ тӕккӕ тӕмӕны, уый фӕстӕ та ӕрбалӕудзӕн сӕрд, ӕмӕ нӕ бӕстӕмӕ, нӕ Хуссар Ирыстонмӕ алы мӕ алы рӕттӕй тырндзысты туристтӕ, уазджытӕ. Уыдон бирӕ цӕмӕдӕрты фӕцымыдис кӕнынц, уымӕн ӕмӕ тынг фӕдис кӕнынц нӕ бӕрзонд хӕхтыл, нӕ фынккалгӕ ӕхсӕрдзӕнтыл, нӕ тархъӕдтыл ӕмӕ нӕ дидинӕгджын фӕзтыл, быдыртыл. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕм студимӕ фӕуазӕг уыдзӕн ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юри. Уый бӕстонӕй ӕрдзурдзӕн, нӕ республикӕйы туризм ныртӕккӕ цы уавӕры и ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы хъуамӕ ӕрцӕуа арӕзт, уыдӕттыл. Алкӕцы сывӕллон дӕр уарзын бойдӕ гыццылӕй ныв кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу ахӕм сывӕллон дӕр нӕй, кӕсы гыццылӕй нӕ ныв кӕнын бойдӕ. Стӕй рӕстӕг рошӕн бойдӕ мӕ иутӕ ныууозын бойдӕн, мӕ иннӕтӕ дарддӕр дарддӕр архайын бойдӕн, чи ус фӕндагыл. Форостӕм скъолайы ахуыр кодтон, мӕ мын ахуыргӕнӕг уыди Сикъоты Марья Семеновна. Йӕхуыдтӕг уыдис Тугъанты Мухарбеги ученица. Ихохтӕр-иу куы акодтон, уӕддӕр-иу мӕн ныхъхъӕбысимӕ кодта ӕмӕ мын ныфс ӕвӕрдта, давай, дам, нывгӕнӕг росӕвджынимӕ, дам. Худинаг дӕр мӕм кӕсы стыр нывгӕнӕг, дам, дӕ росӕвджын, фӕлӕ уый афтӕ зыдта, фӕлӕ ерын шорттӕ йӕхуыдтӕг куыд вӕййын байдайа, уый бӕрӕг нӕу. Уый тынг ныфс дӕтта, сымӕм ис ӕмбӕхст мӕхи мидӕг ӕмӕ шы фӕндагыл сӕм хъӕуы, цӕмӕй райхӕла адӕймаг ӕмӕ йӕ фӕндаг ссара. Мӕ ахӕм адӕмтӕ стӕм вӕййын байдайын сӕрды мидӕг алкӕмӕн Хуыцау ахӕм адӕймӕгты нӕ рарвитын байдайы, цӕмӕй шы фӕндагыл сӕуа, уым райхӕла, цыдӕрджы снывӕнда, цыдӕрджы цыдӕр хуызонджы адӕймаг сырӕза. Ӕмӕ мӕ сӕрды фӕндагыл фембӕлдис Сиукъаты Марья Семеновна. Стыр бузныг журын ӕз, куыд удгас адӕймагӕн афтӕ, фӕлӕ уыцы бӕсти, фӕлӕ куыд удгасӕн афтӕ. Мӕ сӕрдабон дӕр удгас у мӕнӕн. Детский школамӕ сдӕн Чъребайы. Сте художественный училище Тугъанты Махарбеги номыл цыппаразон пачахуыр кодтон. Сӕрды мӕ фӕндыди, цӕмӕй дарддӕр академийы дӕр ахуыр кодтаин, фӕлӕ нал ацыдтӕн, уымӕн мӕ мӕ мад мӕ мӕ фыд кусӕг адӕм уыдысты. Афтӕ зӕгъон, мӕ стыр хъӕзныг уыдысты мӕ фонджазы сӕ бӕрзӕйыл бадтаин, мӕ фонджазы мӕ дардтаиккой, уый мӕ саском нал сыхъӕсыди. Ӕмӕ мӕхимӕ хӕс райстон мӕхуыдтӕг дорджан мӕхи ӕмӕ мӕхуыдтӕг аивады фӕндагыл сӕвджынӕн. Стыр ахуыргӕнӕн фӕндӕгтыл дӕр носыдтӕн, фӕлӕ мӕ уарзондзинад мӕ мӕ куыст иумӕ баивыст аивады фӕндагыл. Мӕ мыл абоны онг дӕр хӕус фӕндагыл сӕвӕн. Мӕ сӕрды мыл бирӕ алыхуызон адӕм фембӕлди, бирӕ алыхуызон рӕсугъд адӕм фембӕлди, хорз адӕм фембӕлди, зындзинӕдтӕ мын чи рхаста, ахӕмтӕ дӕр мыл фембӕлди. Мӕ адӕймаг алы къухсӕфӕн йӕ хъус куы дара, уӕд ын куыд мӕнӕ скъола, куыд мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ зындзинӕдтӕн чи рхӕссы ӕмӕ дын хорздзинад чи рхӕссын бады, уыдон дӕр иууылдӕр сты куыд ахуыргӕнджытӕ афтӕ, ӕз афтӕ нымайын. Ӕмӕ абон дӕр бузныг зӕгъӕн, мӕн зындзинад мын чи рхаста, уыдонӕн дӕр, уымӕн мӕ сӕ ӕз хатдзӕгтӕ систон. Мӕ мын ӕхсызгондзинад чи рхаста, уыдонӕн уӕлдай стырдӕр бузныг сӕрды мидӕг. Аивад та афтӕ куы рахизӕм, уӕд ӕз куыст нӕ хонын мӕхицӕн, уымӕн мӕ уымӕнӕн шинжинадмӕ хӕссы. Сам афтӕ сам процесс работы у хцондзинад, наслаждение. Ӕмӕ дӕ сӕрды мидӕг дын шинжинад схӕсса, хӕумӕй куы архайай, мӕ хӕуыл куы кусай, фӕнды музыка, фӕнды поэзия, фӕнды сфӕнды, вӕд фӕнды кафт, вӕд фӕнды хуызныв кӕнын хабар. Дӕ уд дын хъӕзныг кӕны, дӕ миддуне дын хъӕзныг кӕны. Аивад ӕмӕ дӕхи удмӕ дын дӕ миддуне куы хъӕзныг кӕна, уӕд кӕимӕдӕрты гӕнӕнимӕ адих кӕнай уыцы стъӕлфӕнтӕ, уыцы рӕсугъддзинады стъӕлфӕнтӕ. Ӕз ма афтӕ зӕгъын, мӕ сӕрды мӕнӕн афтӕ куы зӕгъон, уӕд ну зындзинӕдты лӕг куы нӕ бахаудта, мӕнӕ куы сисӕм хӕст хӕсты фӕдыл, хӕст хӕсты фӕдыл мӕ бирӕ хатт афтӕ лӕг ахъуыды дӕр кӕнын уӕдӕ мӕнӕ дуне зынгӕгонд нывгӕнджытӕ кӕдонимӕ зынгӕ адӕм чи дон мӕнӕ хом махмӕ куы сардаиккой, уӕд искуы разындаиккой кӕннод искуы суыдаиккой стыр нывгӕнджытӕ, кӕннод суыдаиккой стыр скульптортӕ, кӕннод музыканттӕ, уый нӕма бӕрӕг нӕу. Ам куы сардаиккой мӕнӕ хасы средайӕ, ӕз афтӕ нӕ зонын, мӕ хом ӕвзӕр у. Ай мӕнӕ у дзӕнӕты бадӕн бӕстӕ. Фӕлӕ рӕсугъд бӕстӕ зындзинӕдтӕ дӕр хӕссын бод йӕхи зындзинӕдтӕ мӕ махӕн хосы бӕстӕ фӕстаг бирӕ азты дӕргъы бирӕ зындзинад ӕрхаста мӕ бирӕ ныллӕууын кодта мӕ фӕстӕ кодта бирӕ цыдӕртӕ. Аивады мидӕг дӕр, сӕрды мидӕг дӕр. Мӕнӕ гыццыл куы фӕсабыр вӕййын байдайа, уӕд адӕм райхӕлын байдайынц, уӕд мӕнӕ сӕрын райдайын байдайынц мӕ сӕ адӕм айрох вӕййын байдайа. Знон сӕвӕди цы взӕрдзинӕдтӕ, уыдон сӕ ферох вӕййы, хӕст сӕ ферох вӕййын байдайа, фыдӕбӕттӕ сӕ ферох вӕййын байдайынц. Раздӕр-иу ӕртиссӕдз куы фехъуыстон, уӕд мӕ нӕма амарди, фӕлӕ ерын та хъуыды кӕныс, ӕмӕ мӕнӕ ерын сӕрымӕлӕг бахӕццӕ хофтӕ у. Азтӕ тагъд цӕуынц. Ребо дӕр раздӕр уыди хъӕуы хуызӕн, бынтон хъӕуы хуызӕн. Мӕнӕ нӕма мӕ састыл уайа. Мерын та мӕнӕ у сагӕй дӕр горӕты хуызӕн. Мӕ уыдон гыццыл хабӕрттӕ не ссыдысты, алы ран дӕр джы размӕ сӕ сабырдзинад хӕуи хӕссы. Мӕ Нывгӕнӕгӕн та, аивадӕн та сабырдзинадӕй ахсджиагдӕр ницы ис арды мидӕг. Уымӕн мӕ хӕст у пырх чи кӕны, судзгӕ чи кӕны мӕ сорт чи халы хӕуи у мӕ сабырдзинад та аразгӕ чи кӕны мӕ рӕзгӕ чи кӕны мӕ рӕсугъд чи аразы хӕуи у. Мӕ аивады хъӕуы, естественно, сабырдзинад, уарзондзинад, хъармдзинад мӕ Ӕрмӕстдӕр аивады абарӕн ис ӕрмӕстдӕр уарзондзинадмӕ, рухсмӕ. Ӕмӕ джихаушы компоненттӕ сӕ присутствие куы нӕ уа, уӕд джы ницы сырӕзин, уӕд тынг зын сырӕзгӕ у, уӕд тынг стыр фыдӕбон сӕвӕр. Ӕз мӕхуыдтӕг бузныг зӕгъӕм, мӕ мӕнӕ хосы зӕххыл кӕй райгуырдтӕн, мӕ Ирыстоны кӕй райгуырдтӕн, сӕ гӕды ныхас нӕ кӕнын, зӕй бирӕ уарзын мӕ Ирыстоны, афтӕ нӕ журын мӕ хомӕй рӕсугъддӕр бӕстӕ нӕй. Фӕлӕ ӕз бирӕ уарзын мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, стыр бузныг Хуыцауӕн, хосы зӕххыл мӕ хосы бӕстӕй мӕ хой хуызӕн адӕм астӕу кӕй райгуырдтӕн, уый тыххӕй. Ӕмӕ мыл сорды чидӕриддӕр фембӕлди, уыдонӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын ӕмӕ амондджын уӕд ӕмӕ сорды сыл сӕмӕдӕриддӕг бӕллын уыдон иуылдӕр хорздзинадӕй ххӕст кӕнӕд. Абоны бон бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ирӕттӕ дам уыдысты хӕсты адӕм. Ӕмӕ дам хӕсты йеддӕмӕ ницы куыст кодтой, ницы дам зыдтой, фӕлӕ афтӕ нӕу. Раст ныхӕстӕ не сты уыдон. Нӕ фыдӕлтӕ къухӕй уыйас диссаг цыдӕртӕ арӕзтой. Ӕмӕ сын абон сыл бирӕ адӕм кусынц ӕмӕ сӕ ӕвдисынц ӕмӕ сыл дзурынц. Бирӕ художниктӕ райстой ног стильтӕ, ӕусы аивады сыкуыст кодтой нӕ фыдӕлтӕ. Ӕви куы райсӕм нӕ рагон фыдӕлтӕ, уӕд алчидӕр арӕзтой, ӕвзистыл куыстой, сыгъзӕриныл, нымӕтыл, хъӕдырмӕгыл, ӕфсӕйнагыл, дуримӕ куыстой, алы хъуыддаг дӕр зыдтой. Уый тыххӕй мӕ зонӕм, кочевниктӕ уыдысты ӕмӕ хъомыл дӕр зыдтой, кусӕмӕй сӕ сӕрды мидӕг сӕхи къухӕлстӕр аразой. Уый тыххӕй мӕ гъеуӕд нӕ уыди заводтӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕ ничи ссыди, цӕмӕй сын ӕххуыс кӕнӕм. Куы райсӕм нӕ Ираны ӕввахсдӕр нӕм нӕ фыдӕлтӕ хӕххон ирӕттӕ кӕй хонӕм, уыдон ӕвӕццӕгӕн ноджы фылдӕр ӕрмӕджытимӕ куыстой ӕмӕ сӕ уӕгъды не схуыдтой дӕснытӕ. Сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ амадтой дурӕй, сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ амадтой хъӕдырмӕгӕй, арӕзтой мебель. Ӕртӕкъахон бандӕттӕ, фынгтӕ, куыститӕ. Абон сӕ мах уынӕм мӕ диссагӕй, диссаг, диссаг сӕ хӕссӕм размӕ. Мӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ нӕ уыдысты арӕзт мӕнӕ къус, къус, фӕлӕ ноджы ма уыди орнаменттӕй арӕзт. Тынг рӕсугъд уыдысты, тынг диссаг уыдысты. Мӕнӕн хӕусы диссӕгтӕ ныууагътой. Фӕлӕ нӕхӕдӕг цъус фӕкъуылымпы стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бирӕ стӕртӕ нӕм нал и, бирӕ стӕртӕ ферох кодтам. Мӕнӕн зын у ус хабар. Фӕндид, фӕндыди, фӕнды мӕ, цӕмӕй размӕ сӕуой ремесло схонӕм. Ерын мӕнӕ хом стӕм, ай у мастерской сывӕллӕттимӕ кусӕм. Хосырон сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм, сывӕллӕттӕн ӕвдисӕм сыгӕнӕн аразын къухӕй. Ӕмӕ тускай-тускай нӕ хъуыддаг размӕ кӕнӕм. Сывӕллӕттӕ сты гыццылтӕ дӕр нӕм и, стыртӕ дӕр нӕм и. Ну, школьниктӕ нӕм сӕвы. Третий, четвертый, пятый, шестой, афтӕ 11-й классы онг. Бирӕтӕ ӕрбацӕуынц молодой лӕппутӕ дӕр ӕмӕ чызджытӕ дӕр ӕрбацӕуынц, фӕнды сӕ стӕр сахуыр аразын. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр фенын кӕнӕм цыдӕртӕ, цыдӕртӕ сын баххуыс кӕнӕм, чидӕр хӕзӕры стӕр архайы. Ӕрбацӕуы фарстатимӕ, куыд хъӕуы саразын, сӕрмӕг хъӕуы, цы инструмент хъӕуы. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ ӕххуыс кӕнӕм. Ну, мах сын самонӕм, ӕви фактически аразынц. Гыццыл скульптурӕтӕ аразынц, хӕзары мигӕнӕнтӕ сы хонӕм махы уидгуытӕ, къустӕ, уыдон дӕр аразынц. Стӕй сӕ ахуыр кӕнӕм орнамент, орнамент, художественный резьба кӕй хонӕм, ӕви орнамент аразынц, цӕмӕй къус ӕмӕ ӕндӕр предмет дӕр цъус рӕсугъддӕр уой, цӕмӕй эстетикон хуыз дӕр уа. Нӕ фыдӕлтӕ уымӕй дих кодтой иннӕтӕй, мӕ сӕ хуымӕтӕг куыстытӕ дӕр уыдысты тынг рӕсугъд. Афтӕ иннӕ махӕм сывӕллӕттӕ дӕр босӕ бынтон фыццаг къласмӕ чи сӕ, уыдонимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр кусӕн. Фӕлӕ бирӕтӕ, бирӕтӕн сӕ бон свӕййы, мӕ уыдон дӕр нуазын, мӕ уыдонимӕ дӕр кусӕн. Рагӕй кусын мӕхӕдӕг. Скъолайы райдыдтон мӕхӕдӕг. Ардӕм дӕр ссыдтӕн, ам дӕр ахуыр кодтон, дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ нын уыди. Ӕвӕццӕгӕн, абон кӕй дӕн ӕмӕ хӕви у хӕусы адӕмы тыххӕй. Ӕви мын уыйас уарзондзинад радтой ацы хъуыддагмӕ. Мӕ мӕ сӕрддӕрддӕр кодтон ам, мӕ мӕ сӕрддӕрддӕр кодтон дӕсниад, къухдӕсниадимӕ. Ссӕдз азӕй фылдӕр кусын бӕтджын уыди мӕхиуыл. Бирӕ мастертимӕ дӕр зонгӕ уыдтӕн, базонгӕ дӕн уый тыххӕй мӕ мастер художник, ремесленник хъуамӕ айдагъ йӕхи мидӕг ма фысса, фӕлӕ ма хъуамӕ уына иннӕтӕ дӕр куыд кусынц. Цӕмӕй размӕ цӕуа, цыдӕр ног хъуыдытӕ йын зына, уый нӕмӕнгӕй. Ерын бирӕ ӕвзонг адӕм дӕр фӕнды сӕ стӕртӕ райдайын аразын. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр, ну, кӕмӕн йӕ бон свӕййы, кӕмӕн дӕр нӕ. Уый тыххӕй мӕ джы хъӕуы бадын, хъӕуы джы хъуыды кӕнын. Афтӕ нӕу мӕ мӕ дӕр алыг кодтой мӕ сӕттӕ, хъуамӕ джы хъуыды кӕной, хъуамӕ дын фантазия уа, хъуамӕ дын мидӕггаг тых уа. Цӕмӕй ацы хъуыддаг дӕхи афтӕ нӕу ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ кусай. Или же кусыс, или нӕ кусыс бынтондӕр. Уый тыххӕй мӕ цӕмӕй дын цыдӕр рацӕуа. Бирӕ рӕстӕг дӕ хъӕуы, хъуамӕ дӕхиуыл бакусай, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Уый тыххӕй стӕм цъус. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон ницы вӕййы. Тынг рӕсугъд бынат стӕм. Сыгъдӕг нӕм у, хъарм, рӕсугъд. Алцыдӕр нӕм и. Цӕмӕй сывӕллон бакуса, цӕмӕй сывӕллон исты сахуыр уа, алцыдӕр нӕм и, ӕрмӕг нӕм и, инструменттӕ нӕм и, алы уавӕр дӕр нӕм и. Уымӕй хъаст нӕ кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ерыны бонмӕ Тем более мӕнӕ ремонты фӕстӕ бынтон ӕндӕрхуызон уавӕр сси ерын станцӕ йӕхӕдӕг. Мӕ айдагъ кус, ахуыр кӕн, ӕндӕр ницы. Алцыдӕр ницы хъӕуы сывӕллонӕн ардӕм хӕссын. Алцыдӕр ын ам дӕттынц. Алцӕмӕй дӕр ӕххӕст стӕм мӕ Цъусгай-цъусгай ӕндӕр цыдӕртӕ дӕр ӕлхӕнӕм, фылдӕр кӕнӕм нӕ материалон базӕ. Фӕлӕ ерын хуызӕн фӕччӕн станцӕ никуы уыди. Нӕ дуӕрттӕ стъалыхатт дӕр гом махӕн. Мах стӕм, ахуыргӕнджытӕ стӕм, постоянно вӕййӕм нӕ куысты, нӕхӕдӕг дӕр стӕртӕ кусӕм ӕмӕ нӕ никӕмӕн дзурӕм. Сывӕллон у, взонг адӕймаг у, алкӕмӕ дӕр ӕххуыс кӕнӕм, тобафсир баст нӕм, цыдӕриддӕр уӕ хъӕуы, ныхасӕй, ӕрмӕгӕй, бынаты уын баххуыс кӕндзыстӕм, фенын кӕндзыстӕм, куыд хъӕуы архайын инструментимӕ, цы ӕрмӕг хъӕуы куыстӕн. Тобафси никӕмӕн дзурӕм, нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Зынаргъ телекӕсджытӕ! Куыд ӕмбал ӕфсывӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юрий. Алы боны гӕс нӕм цу, Юра. Абон дзурӕм дӕ архайды тыххӕй, дӕ хъуыддӕгты тыххӕй ӕмӕ канд Бурджнис нӕ, фӕлӕ ды лӕмбынӕг дӕ хъус дарыс нӕ горӕты хӕрзарӕзтадмӕ, афтӕ ма йӕ алфӕмблай районты дӕр. Ӕмӕ уыцы ӕндидзынады хъуыддаг та цӕй фӕрцы бафтыд дӕ къухы? Алцӕмӕн дӕр куыд ӕй загъта, афтӕ хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Афтӕ райдауӕмидӕй фыццагау сарӕзтон горӕты горӕтмӕ хаугӕ ӕви уыди Ачабеты крепость. Сӕдӕйы цъус фылдӕр адӕм ӕртымбыл кодтон миллион 200 аргъ сртымбыл кодтам авд мӕйы мидӕг. Фӕкуыстой. Мӕ стыр къул сарӕзтой нӕуӕгӕй. Джанайты Славайы сӕрдарӕй лӕппутӕ ӕрцыдысты Фиагдонӕй. Дӕ фарсмӕ балӕууыдысты? Имӕ балӕууыдыстӕм кӕрӕдзи цур. Ныфсы мӕ бон уыди зарӕзтон, алчидӕр сӕ бон уыди арӕзта. Мӕ афтӕ фарстон, фарстон мӕ фенын кодтам, нӕхи къухӕй нӕ бон у аразын. Дарддӕр нывтӕ бирӕ нӕ тымбыл кӕнӕ ныццӕгӕнӕй дӕр бирӕтӕ зонынц, нывтӕ мӕм бирӕ и, зӕронд нывтӕ. Мӕ фыццаг хатт мӕхӕдӕг фӕкомкоммӕ дӕн зӕронд нывтӕ тымбыл кӕнынмӕ, кӕсӕм мӕм нӕ, идмне Гогоботы Вова, по-моему, сывӕрдта Фейсбукы. Мӕ дам ӕлхъызӕн нӕ мӕм кӕсын. Кӕсын Къостамӕ разӕй тасбол, кӕсын мӕ шидӕр чызг бодынмӕ зын. Нӕ бамбӕрстон, зын, ой то чи уыдзӕн. Нӕхи чъребо куы. О, нӕхи чъребо фӕлӕ ӕз ас чызг чи мӕ да стероид ту рофарс-бофарс кӕнӕ мӕ дам. Ай дам уыди раздӕр дамджы уыди фондан дамджы уыди мӕ дам сте нӕ пырхи дон нӕ уыди чъребоймӕ куыддӕр-куыддӕр мӕ систой дамӕй. Шиддӕр мӕ сӕры фӕкуссизын, одӕмӕ просто форстаротузын. Саразам езын нӕуӕгӕй. Одам уйдом, давай, чаем, давай, да. Мӕ афтӕ райдыдтон зын, давай, мӕ нӕ карточкӕ ӕхсамӕ, мӕ зын райдыдтон. Мӕ афтӕ тымбыл-тымбыл мӕ февралӕй июньмӕ ӕртымбыл и миллион. Зын амджы хъуыдытӕ уыди, мӕ домӕ дурӕй саразӕм, ӕз афтӕ, мӕ зын, ӕз не милон фагуджин, зин 300 уырдӕм асӕвджин, 300 уырдӕм асӕвджин мӕ. Мӕ куы райдыдтам фыццаг июны, 15 азы райдыдтам. Сывӕллӕтты бон, мӕнӕ как раз копырхызт уыд трактор ӕрбассыди, уже меле куы фесты, площадыл ныв кӕны, трактор ӕрбассыди мӕ. Стӕй мӕ сиахс фӕзынди. Джиоты Филипп, мӕ сиахс. Офтер окости окости. Semmi domérozut, ma domid eridi dura, csehe duraido. Rökesotod. Kostodom nişşemi гранитайдо. Ахзанайдо майдер саразутто. Ма плюс миллион бофтади проект ма сразу. Плюс. Маджы ама гыццыл Стета да ме сыштыр кӕнӕм. Стета неджы миллион ма неджы. Ну, короче, афтӕ. Стезен уже расуд кӕнын райдыдта шедер хуызӕн мӕ Эрен там цъыфу. Почта шурхъуыди кӕнут цъыфыди, цъыфыди. Рухстӕ ӕвзӕрсыгъдысты стеджы, бондӕттӕ нӕ фог кодта мӕ иу иннӕ ӕркӕрмӕ ремонт чи кӕны, уый мӕ бомбарджиди. Иу иннӕ куы ркуры. 8 кило бо смӕллӕг дӕн. Фӕлӕ ӕртымбыл кодтон уыцы 3 миллион. Мӕ сарӕзтам 58 бонмӕ. Первый июня райдыдтам 28 мӕйнӕ. 52 мӕй кӕронмӕ, дыууӕ мӕй кӕронмӕ тыххӕй сӕмӕ 28 июль. Уый тыххӕй мӕ 15 года сыхӕсти 75 лет со дня открытия памятника Коста Хетагурова. Хӕумӕ мӕ сӕры фӕйди мӕ зне сарозӕм, уышы бонмӕ бузныг зӕгъӕм уышы лӕгӕн. Мӕ ӕзын сывӕллӕттӕ дӕр дисӕмӕй фӕшин кӕну шолынмӕ у сӕрд. Ох, мӕ сӕрӕн шуыдинди мо соукъынтӕ дӕр ма сурсысты. Тынг зын уыди. Обо ёсыхса фӕстаг рӕстӕджы дӕр ничи ртымбыл кодтам. Мӕ уыди тынг зын. Мӕ адӕм алы ӕртӕ бон дӕр иуӕй вӕрдтон нывтӕ, мӕ адӕмӕн той. Арина, мӕнӕ мӕн ӕппӕт фылдӕр мын 350 тысяч йӕ сӕрӕн бон бирӕ Ванеты Вадимӕн. Уый мын радта, ирын ӕмӕ бон у зӕгъын, рӕстӕг рацыди. Нӕ, нӕ хъӕр кодта хи, йӕ мады мыггаг иуджы фыста, сӕдӕртӕ йеддӕмӕ. Фӕлӕ уымӕй адджындӕр ма мын ниджы зонут чи у. Садикы кусджытӕ сӕ 50 рублей чи рӕвӕрдта, уыдон. Оххуызӕн адджын мын, нӕ афтӕ тынг бахъуыды кодтон. Уӕддӕр хо хӕсджынӕ баззадтӕн, ууыл нӕ хостӕрджын, нӕ хӕзарамаджы ма бирӕ рахастон, уый сыхсатӕн не срастӕн, сыртымбыл кодтон. Фӕлӕ уый хъуыддаг уый мидӕг нӕй. Адӕмӕн мӕнӕ изгӕнӕн адӕймаг райгуыра, скъоламӕ бацӕуа, ахуыр кӕна, кӕмдӕр куса, амӕла. Мӕ ничидӕр базонджын мӕ дёссорты мидӕг. Хуйсы хуызӕн адӕм. Бирӕ. Мӕ ус адӕм та мын бауӕндыдысты. Мӕ цӕ история ныффыстон, мерин сӕ интернеты куы снабирот кӕной сӕхи цӕмыкмӕ, уӕд сӕхи ссарджысты. Мӕ цыстетотӕ сӕ сывӕллӕттӕ ссарджысты. Мӕ зӕгъджысты, мӕнӕ хай, мӕнӕ ма бабушка ма ма дедушка та не сты. Кӕддӕр хайад бавӕрдтой ашы горӕтмӕ, седӕр хайад райстой. Хӕ-иу рӕсугъд ӕссорды мидӕг, дӕ фӕстӕ номеддӕмӕ ницы ныводжы, нӕдӕр машинӕйыл хӕджа кӕнджы дӕ фӕстӕ, нӕдӕр хӕдзӕрттӕ кӕнджы, номеддӕмӕ ницы ныводжы. Мӕ мӕ носодӕм именно мӕ ввахс адӕм чи райста именно Къостайы скверы хайад, сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бирӕтӕ ма мын фӕстӕ жырдтой, неджы ма дам исты рымыс ма дам исты хайад райсӕм, дам исты хъуыддаги мидӕг. Мӕ стӕй фӕстӕ Буржинсы хабар дӕр рацыди. Фӕлӕ ма джуди хабӕрттӕ, афтӕ дӕр алцы дӕр ахуыдзӕн рӕсугъд нӕ сыди. Бысӕу дӕр кодтон ус адӕмимӕ, чи мын пырх кодта мӕ горӕт. Тынг бирӕ. Тынг уӕззау бысӕвтӕ мӕ нӕди. Мӕ иу ӕвзӕр ныхас дӕр никуы загътон. Документтӕм гӕсгӕ кӕсы, шы цӕмӕн бӕллыди мӕ шы арызтой. Кӕм пластмассовый люк ӕвӕрдтой, кӕм нӕ проекттӕ арызтой фӕндӕгтӕ, кӕм мӕнӕ Героевмӕ Ленины уынгыл шы дидинӕг бынатмӕ нӕ астӕуӕй. Ӕви закъонмӕ гӕсгӕ нӕй гӕнӕн вӕрын. Сниптӕм гӕсгӕ вӕрын ис гӕнӕн трассал. Мӕнӕ лагеры трассал кӕси, мӕ ус бӕрзонд уӕрӕх фӕндагыл мӕ стыр скорость кӕм иу къуымау бӕрзонд. Хай тау трамплин. Мӕджы охуызӕн авариатӕн нишоди кӕсы кӕрӕзилын бӕлӕдысты охуызӕнӕй. Мӕджы нишедуди. Офтӕ лагеры мысыди, мӕ офтӕ дон мӕ фӕнды. Мадам кӕд иу метр у ды Ленины уынгыл, уӕд Героевыл домӕ 4 метр хъуамӕ саразон. Ме афтӕ кӕсын ӕз химидӕг ӕз носылӕг уыдтӕг ӕз ног рынчын уыди. Сы хъуыдыты ис ӕз носылӕгмӕ. В итоге фӕтох кодтон, 2 метры сӕвӕрдта, фӕтох кодтон, ӕз сисынӕй кодтон. Фӕлӕ уӕддӕр йӕхион бакодта, бакодта мӕджы иу метр сӕвӕрдта, ирын куыд у мӕн афтӕ. Тохиу кӕны адӕймаг хуызӕн хъуыддӕгты, уым бирӕ тохтӕ уыди, айдагъ усы лӕгимӕ нӕ, дзурын дӕр мӕ нӕ фӕнды, йӕ аргъ дӕр нӕ сӕмӕн йӕ мыггаг дӕр зӕгъон. Бирӕ хабӕрттӕ уыди горӕты дӕр самостройтимӕ, кӕмдӕр раст дӕр нӕ арӕзтой. Мӕ усытӕ ма уӕлӕмӕ систам-иу, уӕддӕр смийӕн тых ис. Кӕмдӕр-иу бысау нӕ, фӕлӕ уӕ фенин кодтон ӕз мӕнӕ хай ӕвзӕр нӕ уаид фӕхуыздӕр кӕнӕн. О, кӕмдӕр мӕнӕ фондз азы размӕ парк Утӕгӕн зонут иуылдӕр стыр парк карызтой. Афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цехы, железный цехы цыдӕртӕ ӕрыстон ус афонмӕ, бахаудтӕн уыцы цехмӕ мӕ лӕппутӕ фӕндыди цыдӕртӕ саразынмӕ. Едкӕсу стыр паркӕн хуызӕн европейский вензельтӕ сӕ фӕндыди саразын стыр паркы сӕмӕй уа. Ӕз ын хатыр бакӕнут, ӕз ын Европа дард у, мах ирӕттӕ стӕм, сыбар дарӕм сӕ культурӕмӕ. Ӕз ын нӕ гӕнӕн саразын, мӕ дам агурӕн фӕлӕ дам нӕ бон нӕу ссарын дам ирон еттӕ. Мӕ куыддӕр кӕрӕдзимӕ афтӕ, афтӕ, афтӕ мӕ джы куы федтат чызгмӕ лӕппу куыд кафынч, мӕ уазӕг куы рбассӕуа, куы фенат нӕ адон ирӕттӕ сты. Стӕй куы паркыл куы ацӕуай, мӕ уырыссаг Я люблю Цхинвалы бӕстӕ ӕз куы фена, уый дӕр нӕ дзаджджын адон ирӕттӕ сты. Уымӕ дӕр сыбар бавӕрдтон мӕ къух. Раст зӕгъыс. Ай хауси гыццыл цыдӕртӕ сӕ горӕт. Юра, дӕхӕдӕг ӕй куыд банысан кодтай, афтӕмӕй ӕппӕты сыгъдӕг у дон. Ой. Фӕлӕ уӕддӕр ирон фынг, мӕнӕ нӕм мочидӕр дӕм озагот ӕрцӕуӕд, фӕлӕ уӕддӕр ирон фынг ӕнӕ нуст уӕддӕр нӕ фидауы. Уӕлдайдӕр та нырыккон дуджы. Ӕмӕ сӕн. Сӕрмагондӕй мӕ фӕнды бафӕрсын дӕу. Ахӕм концепци дӕр уӕвы бирӕтӕм, ома ирон адӕммӕ сӕн никуы уыд. Уыдон сахуыр сты, цы алыварс цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдонӕй райстой ома сӕн аразыны хъуыддаг дӕр ӕмӕ йе вӕрыны хъуыддаг дӕр. Уый тыххӕй та куыд хъуыды Пайда уымӕй, Ирон адӕм куыд рагон адӕм сты. Кӕд исчи нымайы дыууӕ ӕнус мӕнӕ ирон адӕймаг утӕкӕн разӕуджен ис хъуыддаг. Кӕд скъифтӕ райдауӕм, ма алантӕй, уӕд разы нӕ дӕн семӕ. Уый тыххӕй мӕ ахуырдзинад куы райдыдтон исын сӕны аразыны тыххӕй Къримы, уыдонӕй сӕхӕдӕг дзырдтой. Мӕ Скифтӕ исчи сӕ хуызӕн ныхас Пицпацкивский. Гректӕ ластой куыддӕр ныххус кодтой сӕн. Мӕ випоривотӕй кодтой сӕн сӕн. Сӕн куыддӕр випоривот кодтой, мӕ сӕмӕй фӕндагыл ма фехӕла, уӕд нӕ уыд технологиятӕ. Уӕд иуӕй ӕрбаластой. Мӕ иуджы мӕн афтӕ концентратӕй, иуджы пицпоскивский анызтой иуджы мӕ хъӕбӕрӕй. Мӕ чи нӕ фӕсудыдта, уый фидар уыди. Мӕ усафони райдыдтой ласын мӕ стейн йӕ райд Къримы дӕр хуымах нӕ фыдӕлтӕ хуысардысты. Мӕ райдыдтой стей ласын йӕ бынтӕ дӕр, мӕ райдыдтой сӕ Къримы дӕр райдыдтой парахат кӕнын. Уӕддӕр хуторговый обмен. Стӕй бирӕтӕ куы цӕуын, чуцын бырку фенин кӕнын, бырку мӕ керамикӕйы 10 000 аз сӕвы, 10 000 аз куы райдыдтой пайда кӕнын керамикӕйӕ, гыццылӕй, стырӕй, адӕттӕй. Мӕ уый пайда кодтой сӕнӕй, сӕнӕй пайда кодтой. Фӕлӕ стӕй монголтӕ нӕ куы басырдтой хӕхтӕ, хӕхты та кӕсӕй Зои сӕнӕфсир. Умо рӕстӕг ӕфтӕр думдта. Рӕстӕг дӕ уод куыд у, дӕ къӕхтӕ дӕр афтӕ даргъ кӕн. Дӕ уод куыд уыди, афтӕ дӕр даргъ шыдӕмдзод иумӕ ӕрыстой дӕ нӕстӕр мӕ дӕ хабӕрттӕ дӕр. Нӕ нӕстӕй дӕр игӕнӕн нӕй мӕ алы ран дӕр алкӕдӕр шыдӕр нӕст уыд, уый тыххӕй мӕ ахӕм дезинфекция, шыдӕр вариант. Уый тыххӕй мӕ йӕхӕдӕг ӕй шорт фенын кодта мӕ джитъус къуым ӕгъдау зоны, уымӕ нӕстӕй дӕр. Куы рбадӕм фынгыл мӕ сывӕллӕттӕн ӕй куы ӕмбарын кӕнын. Йӕхӕдӕг фӕлваргӕ кӕн Мӕ сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнын ӕз ын. Ирон фынг уымӕй дих кӕнӕм мӕ къуымӕ код мӕ гъдауимӕ фӕбадой, дӕ дозо зоной, куыд фӕжурынц дозо, нӕ мӕ код мӕ гъдауимӕ фӕбадтай, фегъдау кодтам кӕрӕдзийӕн, сыстудтам мӕ хӕжармӕ сыдтӕ. Мӕ къуымӕ росыг ма уой. Нӕсджын уыджа, о, фӕлӕ афтӕ росыгмӕ рахабахо кӕн, уый не гъдаужинад у. Къуымӕ кӕдтыл уже ӕстӕсӕуе, кӕдтыл ӕстӕсӕ, уыд къуымӕ зонай дӕ уже дӕдозо, шос къуымӕ баносой, къуымӕджы ма ныххауай. И гыццыл сывӕллон у райдыдта мӕнӕ нозынмӕ, нӕ зонынмӕ, фӕрасыг ыл худын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕстӕдыл куы сӕуа ӕмӕ куы рахабахо кӕна, иу не гъдаужинад. Уый тыххӕй мӕ ды уже уьшы азтӕм уже къуымӕ зонай, шос баносай, сӕмӕй ма фӕхудинагай. Чи дын тыххӕй дын чи назын кӕны. Уӕдӕ мӕнӕн исчи тыххӕй Дӕхицӕн хъуамӕ код кӕнай. Исчи мӕ тыххӕй бонозын кӕнӕд. Нӕ мӕ все. Дӕхи дӕхи куы нӕ фӕнда, дӕ нӕ бонотчы. Мӕ сӕмӕ хъуымӕ худинаг кӕнай дӕ бинонтӕ, дӕ сывӕллӕттӕ сӕмӕ хъуымӕ ныххудинаг кӕнай. Адӕттӕ афтӕ дӕр хъуымӕ ма уа. Мӕ ирон ӕгъдау, хӕйы мидӕг ӕгъдау. Умение пить не всем дано, умение пить искусство. То есть мӕ неджы диссаг зӕгъон, соми цъусдӕр зонут чи нозы, виноделтӕ. Сӕхӕдӕг цъус нозынц, уый тыххӕй уыдон дегустаци кӕнынц. Чи архайы сӕнимӕ, уый нӕ хъӕуы. Тыххӕй мӕ куы зонолы бон дӕр мӕнӕ тъонтӕй ӕмисы, уӕд чи нӕ ныххауджини. Уый мӕнӕ кӕмӕн нӕ вӕййы ныххауы. Алы бон дӕр дӕм куы уӕд сабырӕм кӕсыс. Сывӕллӕтты кой ракодтай ӕмӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, мӕнӕ дӕм бацыд сывӕллӕтты къорд. Зарын дӕр сӕ кодтой, хъазын дӕр сӕ кодтой, равдыстой сын алыгъуызон мигӕнӕнтӕ, дзаумӕттӕ дӕр скодтой. Фӕлӕ дын уӕддӕр принципиалон цы у, мӕнӕ уый нӕмӕнгӕй хъуамӕ саразой, мӕнӕ уый нӕмӕнгӕй хъуамӕ сыххӕст кӕной. Уӕлӕмӕ куы цӕуынч кувӕндоны рдӕм, уым стыр бодыны бынат чи ис, мӕ цӕм ӕрбадын кӕнын, историат сын райдам журын, стӕй сын зӕгъын, нӕ жуарбони куыд асӕуы, мӕ сын райдам журын. Нӕ жуарбон райдауы къастӕй, фӕлӕ къаст райдауы сӕмӕй, Къоста ӕмдзӕвгӕтӕй. Мӕ сӕм кӕсын алы скъоламӕ. Ирон дзырдӕй. Ирон ныхас. Да, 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 да. О командӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ, мах нӕхи кой бакӕнӕм, иннӕтӕ алчидӕр сӕхи кой кӕнӕд. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, бирӕтӕ разурынц фонджы ӕмдзӕвгӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй. Афтӕ, нӕхъӕн кълас, афтӕ, иу, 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 нӕ, иннӕ, иннӕ. Дыууӕ скъола мӕ зӕрдӕ фӕриссын кодта. Тӕххӕй иу ӕмдзӕвгӕ, дыууӕ ӕмдзӕвгӕ тӕххӕй разырдтой. Ну хундӕй самозын. Нӕ цӕзайджан. Фӕлӕ кӕй хъӕудунӕй бозонджысты. Уыдонмӕ год ӕркастай, ӕмӕ афонмӕ сахуыр кодтой. О, мӕ чи мӕм сӕуа, мӕ цӕм журын посӕттӕ кӕнут, мӕ мо фӕхудинаг кӕнут уе скъола. Мӕ фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди гимн Сыстынч мӕ ирон Хуссар Иристони кады зарӕг райдауынчи зарын. Ай афтӕ къанивслӕ къанахуызӕн джӕбӕхӕй. Тъусгӕ-тъусгӕ ахуыр кӕнч хъалы скъола дӕр. Ирын райдыдтой мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Алы къуырисӕри куы слӕуынч мӕ куы зарынч. Хӕй хъуыддаг. Мӕ цъусгӕ-цъусгӕ райхъалджысты ирон ирон зинад. Мидӕгӕй хо телефон йӕхирдӕм хуласы сывӕллӕтты. Уиласы фӕлӕ охуызӕн хъуыддӕгтӕ кӕнынч. Уӕд мидӕгӕй схъазджын генетику. Генетика не вода, гены не вода, ну мидӕгӕй уый бадынмӕ, хъуыддаг-хъуыддагмӕ куы рса мӕнӕн, мӕнӕ табуйӕ хицӕн рекомы мидӕгӕй дӕ куы схъазын кӕна, мидӕгӕй куы райхъал уай, уымӕн ныллӕуӕн нал и. Мадон дӕр афтӕ, сыдӕр кӕмдӕр схъазджысты, кӕмдӕр райхъал уыджысты, мӕ бамбарджысты, мӕ ирӕттӕ сты. Мӕ сыкъа уарзын, ну йӕхӕдӕг йӕхи мидӕг йӕхӕдӕг фенын кӕнджын сордужи алкӕмӕн дӕр йӕхи фӕндаги. Хъӕбатырдзинадӕн дӕр, алцӕмӕн дӕр. Мӕнӕ лӕппутӕ, мӕнӕ ирын хӕссынч мӕ сӕмӕ ссыдысты. Ой, дӕгъуы тыххӕй, нӕ, нӕ мидӕгӕй сын райхъал сты. Ироны мидӕг туг лӕууы, мӕ афтӕ райхъалимӕ ӕз хъуамӕ баххуыс кӕнон. Уый тыххӕй мӕ умца куы ныллӕм кӕнут, мӕ мордӕм ӕрбасӕвджысты. Уырыс куы фӕсуда, уӕд нӕ мордӕм дыккаг бон ӕрбатымбыл уыдзысты. Мӕсчи йӕ бон чи зоны, мидӕгӕй чи схъазыди, мӕджы чи зоны, уыдон ссыдысты. Кад сын уыцы лӕппутӕн. Чи джы зоны, алчидӕр чи зоны, уый къуымараза. Мӕ куы зона, уӕд ӕй джӕхараджын, мӕ куы зона джӕбӕх йӕ хъуыддаг, уӕд нӕнизӕр сӕвджын фӕстӕмӕ. Иуылдӕр сӕрӕгасӕй ӕрцӕуӕд, ӕнӕниз намыстӕй сӕмбӕлӕд сӕ бинонтыл. Юра, алы адӕймаг дӕр йӕ царды фенхъӕлмӕ кӕсы хӕрзиуджытӕм. Хӕрзиуджытӕ та сты цардамонд, ӕнӕниздзинад, исбон, мулк ома нырыккон ӕвзагмӕ куы зӕгъӕм, уӕд бирӕ хца. Сабитӕ дӕр ма хъӕумӕ фӕбӕллынц. Мӕнӕ дӕ фӕндаг фӕсаджили, ома адихи. Ӕмӕ мӕн аргъӕутты куыд вӕййы, уырдӕм куы ацӕуай, уӕд ӕнцонтӕй ацӕрдзынӕ, дӕ цардвӕндагыл ӕнцонӕй ацӕудзынӕ ӕмӕ алы хӕрзиуӕг дӕр ссардзынӕ, хорздзинадӕй алцыдӕр фендзынӕ. Иннӕрдӕм куы ацӕуай, уӕд та царды дын зын уыдзӕн, алцыдӕр дӕ къухы бафтдзӕн, фӕлӕ зынтӕй. Ды кӕцы категоримӕ хауыс? Зӕгъӕм, кӕцырдӕм цӕуыс? Дыккаг категоримӕ. Дыккагмӕ. Ӕнчон, Дӕ хъуыддӕгтӕм дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ афтӕ дӕр Ӕнчон фӕндӕгтӕ уый тыххӕй нӕу. Ӕз агурын куыд ӕрохуыдзӕн фӕндӕгтӕ, мӕ розмӕ сӕ чи нӕ рызтауи. Ногдзинад. Ногдзинад дӕрен ӕз мӕ разы чидӕр ошыди уже сарызтавей шы интересизен. Эрен адӕймаг дӕр шыдӕр тахуыр кӕны шорды миниджытӕй мӕ эрен къуммӕ нӕ горозай. Фӕллойы уый, фӕлӕ стекы фенай. Мӕнӕ иды вариант уыди Аполлоны мӕнӕ фӕсӕвыс, мӕнӕ хо-хола табуйа хишан зикъора. Нӕ ола кӕми. Ордгӕ ку кӕсай, дӕ? Мохма вохсу. Дорду, нӕ хола. Мӕ цуска, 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 шорд офта, вӕззо фӕндагыл, ам ошетта, ум ошетта, ум одабиме офта, ум одиме. Мӕсти урдгӕ ку ракӕсай. Öttünер лӕвӕн нӕуджи. Ситаза эн эрин та иннӕ къупмӕ шӕвын. Мӕ та ӕхцондзинад райсун, мӕ мӕхил бакустун, мӕхил шедӕртӕ куддӕр тофтӕ бакустун, нӕ мӕ шӕмӕвжи хъуыддагыл ахизун. Хӕмӕ хуыздӕр шис. Мӕ дыккаг фарста ды журес мулкты эттӕ хабӕрттӕ эттӕ. Зӕза джанофтӕ. Ӕхсӕвмӕ сӕйраг куыдӕй, туд мӕ фехъуыстаиккат миллионерӕй. Фӕлӕ мӕнӕн у сӕйраг адӕймагдзинад. Мӕ сӕрбӕрзондтӕн мӕнӕн мӕ фыд, мӕ хиуӕттӕ сӕрбӕрзондтӕн ус адӕмӕй мӕ хиуӕттӕй кӕй мын сты хуызӕн бӕрнон адӕм. Адӕмы кад ис мӕ алыварс дӕр мӕ хиуӕттӕн. Нӕхъӕджы раздӕр нӕ зырдтой, ракӕс-ма дам, дӕ сӕстытмӕ дам, бакӕсон дам, ӕз дӕ сӕстыты дам. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ас Хуссар Ирыстоны дӕр, Цӕгат Ирыстонмӕ, алы паддзахады дӕр мӕ бон у бакӕсын алкӕмӕн дӕр йӕ сӕстыты. Мӕ хӕуи... Ӕмӕ сӕ чиныгау бакӕсдзынӕ? Фӕлтау ӕз адӕмы сӕстыты кӕсджӕн, мӕ мӕ хсо цъус уа, мӕнӕ алкӕмӕн дӕр бирӕ, мӕнӕн мӕ фаг уа. Кӕрджыны фаг мын уӕд, мӕ мын сӕ хъус алыбон дӕр мӕ кӕрджыны фаг мын дӕттӕд. Фӕлтау ӕз бакусджӕн фылдӕр, мӕ мӕ сӕст мӕ сӕр рыппорджӕн, мафтӕ росубос кӕнджӕн, мӕ мӕ нисчи куы жура, мӕ уӕд мӕнӕ афтӕ куы уыди, уӕд дӕ ныхасы лӕг сӕнӕ Цӕй фӕлтау ныхкъуырдой, фӕлтау. Дӕ ныхас, дӕ ныхас. Фӕлтау мӕнӕ хъӕуын чусыхсаты. Мӕнӕ мӕм цъус вӕт, мӕ мамолыбон дӕр вӕт. Мӕм сӕ хуысодӕттӕ. Юра, ӕмӕ та ногӕй бурджнис. Ӕз куыд базыдтон, алӕвӕрдмӕ мӕхи куыд цӕттӕ кодтон, уӕд кӕйдӕрты цӕмӕйдӕрты дӕр афарстон, кӕд бурджнисы нӕ уыдтӕн, уӕддӕр, ӕмӕ йӕ дырысӕй базыдтон, кӕй дзы аразыс донгуыруй. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы у йӕ пайда? Цы дӕ фӕнды, у? Цы дӕ фӕнды уымӕй та зӕгъын? Йӕ рӕстӕджы уым уыди зӕронд куырой. Уый дӕр дуны, дуны куырой? Дуны куырой, ӕфсы бынат уыди зӕронд куырой. Мӕ бирӕ азты фӕкуыста, бомбыди. Мӕ лӕппутимӕ Къалаты Нариман, Тыджыты Тебу, ну, лӕппутӕм бынӕттон бететӕ. Мӕ балӕвдыста, проект сарӕзта. Мӕ йӕ ибонмӕ сынчадыста. Ну, башӕттӕ кодтам фундамент, фӕхъӕбӕр ӕй кодтам. Мӕ ибонмӕ сынчадыста, мӕ стӕй нӕ хуыдта, уже ӕхгӕдта мын йӕ уӕллаг хай дӕр. Баххуыс мын кодтой йӕ дуртӕ скусын кӕнын, дыууӕ лӕгмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕ афтӕмӕй хуызын фӕзынди, сывӕллӕттӕ куы рбасӕуын, чудо дын кӕнын. Ам ӕфсир, нартхор, ӕркарстой, сарӕзтой, ам ныккалдтой, ардыгӕй ссад рацыди, хӕринаг Дур куы зилы, доны фурд куы сӕвы, иу сорт. Сорт зилы доны къутуйы ныккалы, цымӕ зилы мӕ зилы мӕ шалх куы зилы, уӕд сорт сӕвы розымӕ. Царддӕттӕг куы Уӕдӕ, уӕдӕ мӕ хӕй куы скуса, уӕд неджынчун дӕр ошӕвджын сорды хъуыддӕгтӕ. Химӕ цӕуӕт нӕ цардын цондӕрӕй. Юра, мах ахӕм дуджы цӕрӕм ныртӕккӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дунейы ӕппӕты дзырддзӕугӕдӕр лӕгыл нымад цӕуы Владимир Владимиры фырт Путин, Уӕрӕсейы Федерацийы президент. Ӕмӕ ма Борджнисы дӕр ис Путины къӕдзӕх. Ӕмӕ уый та кӕцӕй равзӕрди? Уый фыццаг фарст ӕмӕ дыккаг та дӕ къухбавнӕлд ӕм ис ӕви йӕхигъӕдӕй ахӕм уыди? Ӕрдз у диссаг. Ӕрдз у диссаг ӕмӕ дын ӕй... Йӕхӕдӕг дын ӕй равдыста? Йӕхӕдӕг дын ӕй Буржисмӕ фӕстӕмӕ куы сӕуай, Буржнисӕй Чъребомӕ, ну, Хуыцъемӕ. Ирозӕм кӕсын, кӕсын ну, адӕймаги хузӕн, джисофтӕ хуссун мӕ нофтӕ йӕ профил сӕр. Хин кӕй хузӕн у, кӕй хузӕн у, ну, адӕймаги хузӕн и 100%. Стейши дӕр ракурсы мидӕг и моментӕй же мӕнӕ йӕ нывы систон мӕнӕ куыд загътон, Бететӕн ис группа. Уырдӕм баппӕрстон мӕджы. Ирем вся глядит, да не всяк увидит, куыд фӕжурӕнч. Мӕнӕ мис Бететы Спартак. Мефтыд, мӕнӕ дын Путины хуызӕн нӕ. Иуылдӕр костыстӕ мышедимӕ. Мӕнӕ сӕстытӕ рогӕппытӕ кодтой. Хай дын ашы фарс, ашы фарс, ушы фарс, ушы фарс. Маст мӕн ам афтӕ фӕстийӕ бӕлӕстӕ задимӕ, тусы хуызӕн йӕ хъуындгондтӕ уыдысты, тус рӕсугъд нӕ уыдысты. Эндемӕ бафарста, исты дам дӕ къух бавӕрдтай? И хъуыддагмӕ бавӕрдтон, йӕ хъуынтӕй нал вӕдтон. Лӕппутимӕ балӕудыстӕм. Ӕвзӕрырдӕмӕй нӕ зӕгъы. Нӕ, ну, лӕгӕн йӕ хъуынтӕ ӕлвыдтон, ӕвзӕрӕджы сис. Мӕ Ирӕн йӕ хъуынтӕ афтӕ джахысты. Ну, сӕрды цъусхъуынд росӕ, кӕмдӕр досинаг дӕр вӕййы. Фӕлӕ афтӕ идурмӕ дӕр нӕ февнӕлдтон. Афтӕ ӕрдзӕй йӕхӕдӕг фенын кодта. Мӕ куыддӕриддӕр ӕз сӕвӕрдтон уыцы ныв. Дыккаг бон мӕм Рошин туды ӕвзӕр азырдтой Мӕскуыйӕ. Мерседесты. Алӕвӕрд сарӕзтой дыууӕ алӕвӕрд. Митмӕ атади, мӕ алӕвӕрд сарӕзтой. Саджы хъӕуӕй дӕр ссыдысты, уыдон дӕр алӕвӕрд сарӕзтой. Мӕ афтӕмӕй апарахат и нӕхъӕн дуне. Чи йӕ хъӕуы, уый дӕр ӕддейӕн фехъуыстаид. Уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ мыстӕй ссыдысты мӕ зыдтой Дагестаны, дам, ис гора Пушкина. Уый асӕн фӕкастӕн уыцы хохмӕ, мӕ ӕцӕгӕн Уадиссаг, Джӕбӕх хъомӕццӕгӕн Россыгосӕ мӕ дысы Пушкины фенай. Автоды мӕнӕ сӕстытӕй талшы дӕрджис мӕнӕ Цӕстынгӕ Дор бирӕ кӕсӕнджынӕ хъӕуы мӕнӕ афтӕ у никӕмӕ не схӕццӕ кӕнджы. Стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай, уый тыххӕй зонӕм ӕй нӕ вдӕлон дӕ, фӕлӕ нӕм ӕддӕр студимӕ фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй дын уӕлдай бузныг. Бузныг, Арина. 1970 аз. Январы мӕй Хуссар Ирыстоны уӕлдай Цхинвалы театры хорз лӕвар арӕзт ӕрцыдис. Горӕт Цхинвалмӕ ссыди мӕскуыйаг сатирӕйы театры аивадон къорд. Йе сконды уыдысты ӕвшы рӕстӕджы тынг популярон уыдис телеуынады ахӕм алӕвӕрд уыди Кабачок 13 стульев. Афтӕ сатирикон юмористон алӕвӕрд уыдис, къуыри хатт ӕвдыстой. Тынг цымыдисимӕ архайдтой архайджытӕ ӕмӕ уыдон артисттӕ ссыдысты Цхинвалмӕ ӕмӕ фембӕлдысты Цхинвалы цӕрджытимӕ. Уым уыдысты Михаил Державин, Ольга Росева, Борис Рунге, уыдонимӕ ссыдис Анатолий Папанов, фӕчкӕн Папанов Волчтӕр зоны, ну погоди бирӕ жур ӕви хъӕлӕсӕй. Семӕ ссыди Куымӕридтаты Борис, уый дӕр ис куыста, цхинвайлаг лӕппу. Мӕ радтой ӕртӕ концерт, адӕм тынг цымыдисимӕ сӕмбӕлдысты уыцы концерттимӕ, спектаклтимӕ. Концерт дӕр уыдис, спектакль дӕр уыдис, заргӕ дӕр кодтой, худӕг ныхас дӕр кодтой. Мӕ тынг лӕвар, тынг хорз лӕвар уыдис Азербайджан Цхинвалы театр уарзджытӕн. Нӕхи театры архайджытӕ дӕр фӕстӕ нӕ лӕудзысты. Январы вдыст ӕрцыдис премьера, спектакль искӕвӕдтӕ. Сӕвӕрдтой йӕ норвегаг режиссер Ибсены пьесӕмӕ гӕсгӕ архайдтой Сусты Къӕзӕхмӕт, Галуанты Люда, Харебаты Федор ӕмӕ ӕвзонг актер Кокойты Мельс. Февралы мӕйы Цхинвалы баззинады фадыг ӕрцыдис ног ивындзинӕдтӕ. Уый размӕ номертӕ уыдысты 40 нымӕцы, ома 43. 53. Ма осӕмсти бафтыдтой разӕй нымӕц дыууӕ. Мӕ фӕуӕрӕхдӕр сты цыппор бӕсты фондз нымӕцӕй хъуымӕ зыдтаис дӕ телефоны номертӕ. Разӕй уыдис ӕз нымӕц дыууӕ, мӕнӕ префикс кӕй хонынц, абон дӕр ма мӕнӕ уӕхи телефонты мегафонӕй чи пайда кӕны, вӕййӕм бада кӕнтта авд, кӕннод та аст. Ӕй фӕрсы, ног сконды бацыдис Хуссар Ирыстоны телефоны базинад. Март ӕмӕ Цхинвалы уагъд фыццаг хатт ссыдысты газет «Правда-йы номыл рог атлетикӕйы ерыстӕ. Газет «Правда» мӕнӕ хистӕр кары зонынц, сӕйраг газет уыди Советон Цӕдисы, «Правда» ӕмӕ «Известия». «Известия» уыдис депутатты газетмӕ, «Правда» та уыди коммунистты газет. Уымӕ газет «Правда»-йы номыл уагъд ссыдысты ерыстӕ. Март ӕмӕ фыццаг хатт уыдысты. Маджихайд райстой куыд хицӕн командӕтӕ районтӕ, горӕты, афтӕ сӕрмагонд спортсментӕ дӕр, хицӕн спортсментӕ архайдтой. Уыдысты ӕндӕр мӕндӕр дистанци, уыди 300 метры бӕрц, уыди 800 метр, уыди километр мӕрдӕг, 2 километрмӕ, 5 километр. Лыгъдысты куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Командӕтӕй фыццаг бынат бацахста Зауы командӕ, хицӕн спортсментӕ астӕута 2 километр лыгъдысты чызджытӕ ӕппӕты фылдӕр, уым рамбылдта Джиоты Ильяна, лӕппутӕ астӕута 5 километр чи лыгъди, уыдон астӕута фыццаг бынат бацахста Хъӕцмӕзты Таймураз. Апрелы мӕйы Хуссар Ирыстоны уыдысты ссыдысты тӕрккъӕвдатӕ. Хидтӕ фӕласта, фӕндӕгтӕ ныппырх кодта, дон фӕласта уый дӕр. Базинад, транспортон базинад фехӕлдис. Хъӕутӕ задысты зарӕгӕй, нӕркастӕй, рӕстӕг раст исалмӕ фӕндӕгтӕ салсӕг кодтой ӕмӕ та уыди басӕн уырдӕм автобустӕн дӕр ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмӕн дӕр. Стыр фыдӕбӕттӕ ӕркодта, кӕмдӕр рухсы цӕджджытӕ сфӕлдӕхта, адӕм цалдӕр къабазласты нӕ рухсӕй. Ис ахӕм ӕмбарынад, куыд Сыбырмӕ хаст. Уымӕ раздӕр паддзахы рӕстӕджы-иу ахӕстӕттӕ Сыбырмӕ ӕрвыстой ӕмӕ уым фыдӕбон кодтой ахӕсты рӕстӕджы. Стӕй советон хицауад ӕрлӕууыди, йӕ авналӕнтӕ парахат кодтой, байдтой ӕфсӕйнаг фӕндӕгтӕ аразын, сыгъзӕрин байдтой агурын уым нефт, газмӕ, кусджытӕ уырдӕм бирӕ ссыдысты. Мӕ сын дзӕбӕх ӕхсӕв фестой, фӕлӕ хуымӕтӕг адӕм уымӕн нӕ ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ уынаффӕ кодтой. Ӕмӕ апрелы мӕйы 1970 азы Леонид Брежнев, советон хицауады къухдариуӕгад, расидтис советон адӕммӕ, уӕлдайдӕр фӕсивӕдмӕ, сӕмӕ ацӕуой Сыбырмӕ ӕмӕ байдайой кусын ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕй, хъӕууон хӕдзарады механизатортӕй. Махӕн ӕй охыл ӕмбырд ауагътой Хуссар Ирыстоны паддзахадон институты, ӕртымбыл кодтой фӕсивӕды, ӕмӕ сӕм расидтысты, Брежневы ныхӕстӕ ӕрхастой, ома курӕг стӕм, фӕскомцӕдисонтӕ, комсомолецтӕ, сӕмӕ институт куы фӕуат, уӕд уырдӕм ассӕуӕд хуымӕтӕг кусджытӕй. Мӕ ус хъуыддагыл дӕр бирӕтӕ сырӕзтысты, 16 лӕппуйы ныффыстой куырдиат, сӕмӕ куыддӕриддӕр фӕуы сахуыр, афтӕмӕй сӕрвитой Сыбырмӕ. Уыдон астӕу ма разындис ӕртыккаг курсы ахуыргӕнинаг Икъаты Олег, физкультурӕйы факультеты ахуыргӕнинаг, студент. Кӕс загъта, куыддӕриддӕр фӕуа йӕ ахуыр, афтӕмӕй комкоммӕ дӕр ссӕуы Тъуменмӕ, горӕт Тъуменмӕ, хуымӕтӕг физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Раззагӕн зон ацыди, нӕ ацыди, фӕлӕ ӕвсаз, ӕвсӕмбырды фидар ныхасӕй загъта, кӕй ссӕуджынис Сыбырмӕ хуымӕтӕг ахуыргӕнӕгӕй. Икъаты Олег. Дӕсӕм май куыд алы дӕр йӕ дуӕрттӕ бакодта Зауы хосгӕнӕн, ома Зауы санатори. Ӕз уырдӕм бакодтой, ӕрластой ног хосгӕнӕн ифтонггӕрзтӕ. Мӕ уырдӕм ссыдысты куыд алы хатт дӕр, афтӕ улӕфджытӕ, нӕхӕн Советон Цӕдисӕй, Мӕскуыйӕ, Ленинградӕй, Минскӕй, гӕрзтӕ ӕмӕ Новосибирскӕй дӕр уым хос кодтой. Стӕй нӕ дӕр куы ссӕуой, Осиджах Зауы комы ӕрдзи сум йӕхӕдӕг фыйдӕр фагус ӕмӕ дын схос кӕнын. Ӕй то настой куы зӕгъын суары дон. Уый сазма сарӕзтой афтӕ зӕгъӕм, кӕмӕди гӕнӕн кафын, ома клуб. Уӕдмӕ кастыс ӕрмӕст киномӕ, фӕсхатта уыди гӕнӕн клубмӕ бацӕуынмӕ, кафгӕ дӕр кодтаис. Музыкалон инструменттӕй пайда кодтой, ӕмӕ уыдис хъӕлдзӕг рӕстӕг ӕрвитӕн изӕртӕ дӕр. Майсимӕ радон гастролтӕ ацыдис хъуымацыдаид паддзахадон ансамбль «Симд». Ӕрвыстой йӕ кадмӕ ӕгъдауимӕ. Мын афтӕ нӕ сбадтысты мӕнӕ поездыл, мӕнӕ махин стӕм ӕфсӕнвӕндаг вокзалы, алыхатт сбадтысты поездыл, ӕрмӕст афтӕ нӕ схатт, схатт сӕрвыстой кадмӕ ӕгъдауӕй сыты хуызы. Театралон фӕзуаты театры сарӕзтой ӕмбырд, уырдӕм ӕртымбылдысты ӕхсӕнад, ансамблы архайджытӕ. Фӕдзӕхстой сӕ, сӕ фӕндаг сӕ фӕндараст кодтой, раныхас кодта Кокойты Шурван, фӕскомцӕдисон секретарь, афтӕ ма раныхас кодта ӕрыгон студенткӕ Бедойты Элеонора ӕмӕ сын арфӕтӕ фӕкодтой ӕмӕ сӕ фӕдзӕхстой, ассӕут мӕ фӕстӕмӕ ссӕут уӕлахизимӕ. Зӕгъын хъӕуы, Кипры уыцы рӕстӕджы цыдис аивадон фестиваль, цыран хайад истой аивадон коллективтӕ, сфӕлдыстадон коллективтӕ, кафджыты мӕ зарджыты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Туркӕй, Румынийӕ, Болгарийӕ, Грецийӕ йӕхицӕй. Мӕ уым хъуамӕ райстаиккой хайад. Мӕ суи дӕр бантыстис. Фыццаг концерт радтой 16 майы Кипры сӕйраг столицӕ горӕт Никосияйы. Уым тынг бирӕ адӕм ӕртымбыл сты. 15 мин ӕрмӕст уыдысты сценӕмӕ кӕсджытӕ. Мӕ ансамбль Симд йӕхи тынг дзӕбӕх равдыста, акафыдысты Хонгӕ, акафыдысты Симд йӕхӕдӕг кафтмӕ, кӕронбӕттӕн та равдыстой афтӕ схонгӕ сюита, хуындис Алантӕ, мӕ тынг рӕсугъд уыдис, тынг бирӕвӕрсон уыдис, ӕмзӕрдӕйыл сымбӕлдысты, ӕрвыстой сценӕйӕ артисттӕ. Мӕ тынг сӕ зӕрдӕ бахаудта, ӕрбынат кодта уыцы кафт. Уымӕн уыди йӕхи хорз фӕстиуджытӕ. Дыууӕ боны фӕстӕ ӕндӕр горӕт Ларнакъайы ауагътой афтӕ схонгӕ гала-концерт, цыран райстой иуылдӕр хайадисджытӕ, стӕй та фестивалы уыдысты мӕ. Фӕстагмӕ сценӕмӕ рахызтис нӕхи ансамбль «Симд». Вӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг чи зоны, уый зоны мӕ фӕстагмӕ сӕ коллектив сӕ къорд вӕййын байда ӕппӕт кадджындӕр. Мӕ кады бынат у, фӕстагмӕ куы равдисай уыцы дӕ номертӕ. Мамахъӕуи зӕгъӕм, Ларнакы мэр чи уыди, горӕты мэр чи уыди, уый сӕр хицӕнӕй фӕхуыдта, нӕ коллектив йӕхимӕ хӕдзармӕ ӕмӕ сын фынг рывӕрдта ӕмӕ сын лӕвӕрттӕ дӕр бакодта. Уый фӕстӕ ма иу концерт уыдис Кипры сӕйраг горӕт Никосияйы, уый фӕстӕ нӕ коллектив раздӕхти фӕстӕмӕ хорз ӕнкъарӕнтимӕ Цхинвалмӕ. Кӕд ӕмӕ Симд стыр уӕлахизимӕ ӕрцыди Кипрӕй фӕсарӕнтӕ дӕр, нӕхимӕ Хуссар Ирыстон дӕр архайдтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр сфӕлдыстадон коллективтӕ. Июлы мӕйы Калакы ома Тбилис уагъд ӕрцыдис ӕппӕт республикӕйы аивадон конкурс, афтӕ схуынгӕ фестиваль патриотической песни. Ахӕм дӕр уыдис Советы хицауады рӕстӕджы. Мӕ хайад райстой нӕхъӕн Гуырдзыстонӕй аивадон коллективтӕ Гуырдзыстонӕй хицӕй, Аджарайӕ, Абхазӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Фыццаг бынат бацахста ардыгӕй Цхинвалы ссӕугӕ музыкалон къорд хайадисӕг инструменталон ансамбль, вокалон инструменталон ансамбль Бонвӕрон. Уый бацахста фыццаг бынат, райста приз ӕмӕ хорзӕхтӕ. Йе сконды уыдысты Вачкан Сильдӕрзонд, Харебаты Тимур, Джыккайты Ӕхсар, Шота Дарбуашвили, Сакаты Валери ӕмӕ сылгоймаг ӕрыгон чызг Хӕбӕлаты Зариффӕ. Июлы мӕйы фӕстаг бон 1978 азы йӕ сӕрды ахицӕн зынгӕ ирон поэт, фыссӕг Бестауты Георги. Бестауты Георгийы сӕр дӕргъвӕтин нӕ уыдис, фӕсӕрд ӕрмӕстдӕр 48 азы. Йӕ тӕккӕ тыхы куы уыдис, йӕ уӕззау низ ахсӕн кодта ностӕвӕй, ӕхсӕнады астӕуӕй. Зӕгъын хъӕуы, Бестауты Георги тынг курдиатджын поэт уыдис, фыссӕг. Йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ ссардис гуырдзиастӕ, фӕци гуырдзиаг скъола. Раздӕргӕ ирон озонгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ химӕ ис хӕс райста, сӕмӕ сахуыр кӕны ирон ӕвзаг, ирон аивад. Мӕ афтӕ джибӕх сахуыр кодта, афтӕ джӕхыл бакуыста мӕ байта фыссын ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Бирӕ йын бантыстис, кӕд цъус фӕсард уӕддӕр, мах ӕрмӕст йе мдзӕвгӕтӕ куы нӕ кӕнӕм, хицӕн рауагъд чингуытӕ рауагъта, ӕмбырдгӕндтӕ, фӕлӕ ӕппӕты фылдӕр ын бантыстис Шота Руставелийы зынгӕ поэмӕ Витязь тигровой шкуре, ома стай сӕрмдарӕг ракодта ирон ӕвзагмӕ. Уый размӕ дӕр йӕ цалдӕр фыссӕг ракодта ирон ӕвзагмӕ, фӕлӕ уыдон уыйас хуызы нӕ бантыстис, уыйас уӕрӕхӕй, уыйас хуызы нӕ бантысти ратӕлмац кӕнын, куыд бантысти Бестауты Георгийӕн. Зӕгъын хъӕуы, мӕ уыцы хъуыддагӕн дӕр аргъ скодтой, мӕн снысан кодтой Гуырдзыстоны сӕрмагонд литературон преми. Сентябры мӕй Хуссар Ирыстоны горӕт Цхинвалы уыдис фембӕлд, хӕларадон фембӕлд Цхинвалы Спартакы командӕйы ветерантӕмӕ Мӕскуыйы футболон клубтӕ уыдис ӕвдӕм минӕвӕрттӕ ссыдысты мӕ ахъазыдысты. Уыдис хӕларадон фембӕлдмӕ, куы зӕгъын хъӕуы, йӕ хӕхтӕ рафтӕ уыдис. Дыууӕ гол бакодтой кулдуары нӕхиуӕттӕ, дыууӕ гол бакодтой Мӕскуыйы уазджытӕ. Уый ма райдыдта тынг ахсджиаг хъуыддаг. Арӕзтады фадыгы бойты аразын Транскамы фӕндаг. Уӕхӕдӕг ӕз уынут, бынат ахсы Транскам куыд ӕрмӕст транспортон фӕрӕз нӕ, фӕлӕ ма нӕ политикӕйӕн дӕр, нӕ сомбонӕн. Уӕхӕдӕр алчидӕр уӕ сразы уыди, Транскам куы нӕ сарӕзтой, куы йӕ рӕстӕджы, уӕд абон мах ахӕм уавӕр нӕ уыдаиккам, кӕмдӕр къуындӕг баззадаиккам ӕмӕ не знӕгтӕм ӕддаг фӕуыдаиккам. Къоста алыхатт дӕр мӕт кодта Ирыстоны адӕмы сомбоныл, иумиаг хорз адӕмы сомбоныл. Мӕ октябры мӕйы 1970 ӕстӕм азы куыд алыхатт дӕр йӕ номыл арӕзтой мадзӕлттӕ, йӕ гуырӕнбоны нысан кодтой, йӕ райгуырдӕн гуырӕнбон. Кӕд ын 15 октябры уыди, уӕддӕр мадзӕлттӕ дӕргъвӕтин уыдысты нӕхъӕнмӕй. Мысы мадзӕлтты сконды уыдис ахӕм хъуыддаг, Ванелин бакодтой сырд, кӕд мӕгъдауимӕ, абон дӕр мӕнӕ Ванелы хъӕуы сурты чи фӕсӕсӕн бады, йӕ фенын байда, хъӕугӕрон Аргъоны сур лӕууы Къостайы сырдмӕ. Йӕ бакодтой дыууын дыккӕгӕм октябры, уыдис митинг, ӕрцыдысты дзыллӕ, раныхас кодтой, Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй дзырдтой, мӕ стӕй бакодтой кадимӕ айсы сырд. Йӕ автор уыдис скульптор Кокойты Василий. Хуссар Ирыстоны йӕ хӕдзарады стыр бынат ахстой дыргъдӕттӕ. 1970 азы хорз тыллӕг райстой хъӕуон хӕдзарады кусджытӕ, хъӕуы кусджытӕ. Уыдон ӕртымбыл кодтой тыллӕг, рекордон тыллӕг, 4500 фӕткъуы, кӕрдо ӕмӕ чылауи. Куыд зӕгъын хъӕуы, Хуссар Ирыстоны уыйас нӕ хъуыд, уый тыххӕй алкӕмӕ дӕр уыди сахарадон, уӕлдайдӕр хъӕуты. Мӕ сӕрвыстой Хуссар Ирыстоны ӕддӕмӕ. Мӕн ӕфсӕнвӕндаг вокзалмӕ ӕркодтой, ӕрластой уӕзласӕн машинӕтӕ, сӕвӕрдтой сӕ вагӕтты, ӕмӕ сӕ ком ӕрвыстой нӕхъӕн Уӕрӕсе. Фылдӕр ахӕм бынӕттӕм Сиран назади дӕргъ. Архангельск, Тюмень ӕмӕ Амурмӕ. Декабры мӕ горӕт Цхинвалмӕ Новосибирскӕй, дард Новосибирскӕй ссыдис афтӕ схуынгӕ передвижной зоопарк. Ома сырдты ластой машинӕтыл, афтӕ ӕхгӕд машинӕтӕ уыдысты, прицептӕ фӕстейы сӕ бафтыгътой мӕ сӕ рластой, стӕй сӕ афтӕ авӕрдтой мӕ сын сӕ раздагӕйттӕ хгӕнӕнтӕ бакодтой мӕ уыдысты кӕнтты мидӕг, домбайтӕ, бирӕгътӕ, рувӕрстӕ, гӕрзтӕ маймули дӕр уыдис. Мӕ рластой мӕнӕ ӕфсӕнвӕндаг рос фӕзуат ис ардӕм. Мӕ фсирон уырдӕм ссыдысты горӕты сӕрджытӕ мӕ тынг цымыдис кодтой хъӕддаг сырдтыл. Бирӕтӕ уӕлдайдӕр горӕты сӕрджытӕ, уыдон ӕрмӕстдӕр федтой телевизор, чингуытӕ, афтӕ та цӕрдтой удгасӕй мӕ иу сыл цин кодтой. Нӕ хъӕудзӕхӕн ма сӕм ӕввахс никӕй уагътой, фӕлӕ уӕддӕр Цхинвал ахӕм адӕм, уӕлдайдӕр фӕсивӕд ахӕмтӕ разынди, кӕдон-иу сӕ цымыдисдзинад ауӕрӕх кодтой мӕ комкоммӕ фӕлӕвӕрдтой сӕ ӕмӕ кӕнӕ сын кӕрдзын бахӕрын кӕной, кӕнӕ та систӕ баппарой дыргътӕ. Бирӕтӕ сӕм комкоммӕ дӕр ссыдысты. Куыд цӕвиттон, фӕнджӕмы скъолайы ахуыргӕнинаг Дудайты Роберт комкоммӕ Домбаймӕ бацыдис, йӕ бынатмӕ хгӕд уыдис, афтӕ сӕрты абырыди мӕ йӕ къух батъыста мӕ хъумӕ бавнӕлдта домбай. Ми афтӕ ӕнхъӕлдта фынӕй кӕнджын, фӕлӕ сӕрд разындис. Рӕвдзмӕ лӕппуйы къух ачахста мӕ мидӕмӕ байдыдта ласын. Йӕ амондӕн адӕм ныхъхъӕр кодтой, фӕдис кусджытӕ ралыгъдысты, рахастой семӕ лӕджгуытӕ мӕ домбайнӕ зӕмбы байдыдтой сӕвынмӕ, фиат кодта сывӕллоны лӕппуимӕ, райвӕрзын кодтой сырды зӕххӕй. Стыр фыдӕбӕттӕ, стыр фыдбылызтӕ не рхастой, тыххӕй мӕ лӕуди кӕрз, мӕ уӕлӕнгӕйттӕ ӕвӕрсты ацъӕрӕмӕхстӕн кодта йе уӕхск. Ахӕм уыдысты къӕбӕлотӕ ӕмӕ ныфсджынтӕ фӕнджӕм скъола ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕвиссӕдзмӕ, ома 1970 азы арӕзтады фадыгӕн дӕр уыдис, фадыгы дӕр уыдис хорз ӕнтыстытӕ. Хъайтарты уынгыл сарӕзтой афтӕ схуынгӕ статистикӕйы хӕдзар. Путины уынгыл, абоны Путины уынгыл сарӕзтой мыхуыры хӕдзар. Ӕмӕ фыццаг хатт Цхинвалы арӕзт ӕрцыдис фараст уӕлазыгон хӕдзар. Ахӕм хабӕрттӕй нысангонд ӕрцыди 1978 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Нӕ исӕн къорды номӕн зӕгъын стыр бузныг. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ цӕлзӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй цӕмӕйдӕриддӕр тӕрсут, уымӕй ут хызт ӕмӕ хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.